Halo guys, kali ini saya akan coba menjelaskan cara install ini wireless USB adapter. Mungkin dari kalian sudah awam atau yang bagi yang belum tahu, mungkin saya akan menjelaskan sedikit ya. Untuk penggunaan dan fungsi untuk mini wireless USB adapter itu adalah untuk mengangkat sinyal WiFi dari perangkat penyedia WiFi seperti modem. Ya, mungkin simpelnya seperti WiFi yang ada di laptop atau di HP kalian, guys. Jadi pada PC kan ada beberapa yang masih belum bisa menangkap sinyal WiFi, jadi kita perlu bantuan alat khusus. Ya, salah satunya seperti ini. Oke, ini alatnya sih simpel ya. Terus harganya juga lumayan terjangkau, itu nggak sampai 50 ribuan sih. Saya dapatnya ini di online, salah satu situs penyedia barang online ya di Indonesia. Oke, ini sih sebenarnya sudah saya coba ya guys, ini sudah berhasil. Uh, nah, saya sih bakal menjelaskan yang simpel ya, cara installnya. Oke, sekarang kita lanjut aja ya. Oke, ya kita pertama kita buka dulu barangnya, kita buka dulu. Oke, ini akan ada dua item yang kita dapat. Ini satu soket USB dan lagi satu itu disk. Ini untuk software drivernya dalam bentuk disk. Nah, saya sarankan sih pakai software driver karena ini lebih memudahkan kita dalam proses penginstalan. Kalau memang kalian ada komputer yang tidak punya untuk disk, kalian bisa install itu di website atau di situs online lainnya, tapi itu agak ribet sih guys. Jadi oke, kita mulai ya. Kita install dulu socket drivernya. Ya, kita buka dulu. Kita buka dulu. Lalu kita install. Kita install. Ya, setelah dimasukkan, sudah muncul guys. Jadi kita klik open folder, nanti bakal muncul dua folder. Ini folder pertama, nanti folder tergantung nanti OS yang kita gunakan ya guys. Jadi umumnya sih Windows ya, seperti saya Windows. Nah, nanti kita klik di sini, dan yang lagi satunya untuk aplikasinya itu di folder Windows juga. Aplikasinya nanti di sini guys. Oke, kita masukin dulu untuk soket USB-nya.
dimasukkan guys. Oke. Sorry, karena saya sudah install dari awal, jadi saya cuma menerangkan biar kalian tahu ya, biar nggak bingung. Soalnya saya juga sebelum saya install di awal, saya juga sempat bingung. Soalnya ada dua dua aplikasi yang harus saya install. Jadi pertama kita harus install di aplikasinya itu di folder kedua. Kita harus setup di sini dulu. Nah, setelah ini di open, setelah ini di open, nanti bakal keinstall untuk aplikasinya. Dan setelah itu kedua kita harus install untuk driver. Jadi dia lokasinya itu di folder pertama. Lokasinya itu di sini untuk driver, dan aplikasinya itu di sini. Saya saranin sih untuk setup untuk aplikasi dulu. Habis itu baru nanti kita klik untuk drivernya yang di sini. Nah, setelah semua itu keinstall, maka komputer atau PC kalian bakal bisa connect dengan internet. Nah, nanti bakal muncul tanda seperti ini di bawah. Tanda seperti di bawah ini guys. Ya, sorry, video tutorial ini saya buat simple mungkin guys, karena saya juga baru pertama belajar buat video ini. Mungkin berguna buat kalian yang masih bingung cara install ini cara install ini wireless USB adapter ya. Semoga bermanfaat ya, dan tetap semangat guys. Thank you.